คุณกำลังสับสนกับชีวิตและกำลังค้นหาความสุขที่แท้ให้กับตัวเองอยู่ใช่ไหมเรามีข้อคิดดีๆมาฝากจาก Vex King นักเขียนและนักคิดเชิงบวกระดับโลกผู้สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมายผ่านหนังสือขายดีของเขาอย่าง Good Vibes Good Life ใช้คลื่นพลังบวกดึงดูดพลังสุข So the most important lesson I think for living a happy life is accepting life as it's happening in the present moment. I think a lot of our unhappiness comes from either dwelling on the past or maybe attaching yourself to too many expectations and things in the future. But if you can really ground yourself in the now, in the present moment, and accept life as it is, you can find this deep feeling of joy. Please be gentle with yourself. I know the healing journey and trying to think positive, it can seem like too much. So be gentle with yourself, but please realize that there's this power within you to change your life. And if you can't find examples of that, please use me as an example because I've seen both sides of life, a life that's very difficult and that life's a little bit easier and happier for me. วิธีคิดของ Vex King เต็มไปด้วยพลังแห่งความหวังการเยียวยาและการเติบโตภายในซึ่งแสดงออกมาในผลงานของเขาที่ช่วยให้ผู้คนทั่วโลกรวมถึงผู้อ่านชาวไทยที่ค้นพบหนทางสู่ความสุขที่แท้จริงจากภายในใจ So I've tried to pack as much wisdom as I can in each book, but I've tried to convey it in a way that you can really understand it and that you can see yourself in every single message. And actually, I could probably sum up all three books in one sentence, and that is that if you heal and love yourself deeply, you can create a life that you love deeply as well.